ni nih ni a piang kha vat na hi kei hi. Kei pen nang hong piangsakpa ka hi hi. Na suah ma nangawnin kei donna sungah na om hi. Isaiah a lian 44 a neu 2. Pasian thai kineih ngei lo hi. Albert Einstein. Nang pen a piang kha vat na hi kei hi. Na nu sung pan nong piankhiat pen khialhna zong hi lo, tuahsiatna zong hi lo a, na nuntakna pen leitung ngeina kitukalh mana a piang zong hi lo hi. Nang tawh kisai-in na nu na pate in gelkholhna a nei kei phial uh zongin, Pasian in ahih leh na gelkholh hi. Nang na suah manin Pasian in lamdangsakna nei peuhmah lo a, a taktakin ci lehang nang na suah ding a na lamen gige hizaw hi. Na nu hong pai ma pek thamthamin Pasian in a lungsim sungah nang hong pai zo hi. Aman nang hong phawk masa hi. Tu laitaka na husan theihna pen kamphatna tawh a piang khapak, a kituak khapak cih bang hi zenzen lo hi. Pasian in hong piangsak nuam ahih manin tu-in a nungta thei na hizaw hi. Lai Siangtho in, Topa in kei a dinga a gelsa ama ngimna tangtungsak ding hi, ci hi. Pasian in na pumpi pen a nensi dongin khat zong nusia loin hong sehsak hi. Bang minam hi ding, bangci mel nei ding, bangci samzang nam nei ding cihte a kipan a dang teng khempeuh zong ama hong sehsaksa hi. Na pumpi pen ama deihdan lianin teh tektekin hong piansak ahi hi. Pianpih siamna talent na neih dingte le nang aituam sung pua melpuak zia, personality ding cihte zong ama sehsa hi. Lai Siangtho in, nangmah in ka sung ka pua nong thei hi. Ka pumpi sunga guh le tang khempeuh na thei hi. Dawl khat khit khat kei hong koi kici bawl, bangmah lo sung pan bang hiam khat dingin kei hong koi kici sek cihte nangmah in na thei sinsen hi, ci hi. Tua bangin Pasian in a hang khat tawh hong bawl ahih manin bang hunin suak ding, bang tanvei nungta ding cihte zong na khensat khin hi. Na nuntakna hun le nite a gelkholhsa hi a, na suah ni le na sih ni zong teelsa in nei hi. Lai Siangtho in, nangmah in ka suah ma-in nong mu khin a, husan ka kipat ma-in ka khan sunga hun le ni dingte khatta in na geel khin hi. Na laibu sungah hun le nite khatta in kiciamteh khin zo hi, ci hi. Pasian in nang koi-ah suak ding cih le ama ngimna adingin koi-ah teng ding cih zong na geel khin hi. Tua na minam le na tenna gam cihte zong a kituak khapak cih bang hi lo hi. Pasian in a kituak khapak dinga a nusiat cih bang khat zong om lo hi. Ama ngimna adingin na khempeuh na geel hi. Lai Siangtho in, amah in mihing khat panin minam khempeuh bawl a, amaute adingin hun le nite le amaute ten nading mun le mualte sehsak sinsen hi, ci hi. Na nuntakna sungah geelna om lopi-a piang cih bang om lo a, a vekin ngimna khat adingin a piang ahi hi. A lamdang pen thu khatah Pasian in nang bangci suah ding cih zong na khensat hi. Na suahna thu omzia bangbang ahi zongin, na nu le na pa kuakua ahi zongin, Pasian in nang hong piansakna ah geelna khat nei hi. Na nu na pa pen mihoih ahi a, misia ahi zongin tua pen phamawh lo hi. Pasian in ama lungsim sungah om nang hong piansak theih nading khaici a man linlian pen mah tua mi nihte in nei uh ahih lam thei gige hi. Nang hong bawl nadinga Pasian deih DNA mihing khaici pen na nu na pa in nei hi. A kiteng lo zawlta nei tunnu zuapa a om hangin thu a kisim lo tanu tapa cih bang om lo hi. Tanu tapa tampi tak pen a tunnu a zuapa geel lohpi a piang ahih hangin Amau pen Pasian geel lohpi-a piang hi lo uh hi. Pasian ngimna in mihingte khialhna le mawhna nangawn huamkim lai hi. Pasian in na khatpeuh geel lohpi-a sepkhak pak cih bang nei ngei lo a, khialhna zong bawl ngei lo hi. A piansak nate khat ciat adingin a hang khatta nei hi. Singkung khat ciat le ganhing khat ciat zong Pasian geelsa hi a, mihing khat ciat a lungsim sunga ngimna khat tawh a geel ahi hi. Nang hong piansakna a hang bulpi pen ama itna hi. Lai Siangtho in Pasian in leitung khuambulte a phut ma pekin a lungsim sungah eite hong nei zo a, ama it pente ahi dingin eite hong seh zo hi ci hi. Pasian in leitung a bawl ma-in nang thu ngaihsun kin zo hi. Leitung a piansakna zong tua hang mah hi pah hi. Eite ten nading tangialin hih leitung le a kip a paam teng na geel hi. Eite pen ama it pente i hi a, a piansak teng khempeuh lakah a manpha pente i hi hi. Lai Siangtho in Pasian in a piansak teng khempeuh lakah a thupi pente i suah theih nadingin thuman thutak tungtawnin eite nuntakna hong pia dingin khensat hi ci hi. Hih munah nang Pasian hong itna le manpha hong sakna kilang hi. Pasian pen a polhteh a teknek Pasian hi lo hi. A manna khempeuh kiciantakin geel hi. Mipil misiamte ahi physicist, biologist le scientist tuamtuamte in lei le vanpi thu kantelin hong theikhia semsem le uh, lei le vanpi pen eite khuasak theih nadingin kilem kituak mahmah ahihna le mihing nuntak theih nading thute tawh tehkak sinsenin a kibawl ahih lam i theitel semsem hi. New Zealand gam University of Otago pana mihing khaici Human Molecular Genetic lamah Senior Research Fellow a sem Dr. Michael Denton in hih bangin thukupna na nei hi. Biology thusinna sunga siksan theih thute khempeuh in thusunna thupi pen khat kawk uh hi. Tua in lei le vanpi a kilamzia en lehang nuntakna le mihingte mah tupna kungpi le ngimna bulpi in a nei dingin a tuam vilvelin kibawl hi a, hih thu laigil buppi sungah a man taktak thu a kici khempeuh i a khiatnate kimu thei hi. Hih mipilpa genma kum tampi a tulin sim theih hun lai-in tua thu mah Lai Siangtho in hih bangin na gen hi. Pasian in leitung bawl hi. Amah in a hawmpi dingin piangsak loin mihingte ten theih dingin bawl hi. Hihte khempeuh bang hangin Pasian in bawl hiam? Bang hangin eite adingin lei le vanpi khat bawl dingin kin ngaihsut sese hiam? A hang pen amah itna Pasian ahih man hi. Hih bang itna nam pen theihtel nading haksa a, ahi zongin muanhuai hi. Pasian itna a tuam vilvelin a ngah ding khatin nang hong kipiangsak hi. Pasian in nang hong it theih nadingin nang hong bawl hi. Hih pen na nuntakna lamtoh nadingah tawphah ding thuman thutak khat hi. Pasian pen itna hi ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Pasian in itna nei hi ci lo hi. Amah pen itna hi. Itna pen Pasian pianzia a laigil hi. Thumgawm Pasian khat sunga kilawmtatna ah itna cingtak om ahih manin Pasian in nang hong piansak kul lo hi. Amah lungleng lo hi. Ahi hangin ama itna hong lahkhiat theih nadingin nang hong bawl nuam hi. Pasian in na suah hun a kipanin nang hong tawi hi. Na suah ni a kipan nang hong don hi. Na teek ciang nangawnin tua bangmah ka hi suak ding hi. Na sam a kan ciang nangawnin nang kong don ding hi. Nang kong bawl a, nang kong don ding hi, hong ci hi. Pasian om lo hileh eite khempeuh pen huihkhua van awngthawlpi sunga meitha, tuitha, huihthate kisukkhakna pana a piangkha pakte accident i hi ding hi. Nuntakna in ngimna, khiatna, tumdangna nei lo ding ahih manin hih laibu zong na sim kul nawn lo thei ding hi. A khial a man cih zong om lo dinga, leitung hun tomno na neihna sungah lametna cih zong om lo ding hi. Ahi zongin ngimna khat adinga nang hong bawl Pasian a kici khat om ahih manin na nuntakna in khiatna thukpi nei hi. Tua Pasian mah i nuntakna i khawk munpi in i neih ciang bekin tua a khiatna le a ngimna i mukhia pan ding hi. Lai Siangtho The Message letkhiat bu Rom a lian 12 a neu 3 sungah ei le ei kitheihtel nading lampi kician khat bek om a, tua pen Pasian ahihna bangbang tungtawnin le eite adinga hong sepsak thu tungtawn bekin theihtelna hi ci-in kigelh hi. Hih thu Russell Kelfer in kamlawh lah poem khat tawh hih bangin na phuak hi. Ngimna khat tawh na hih ding bang ahi na hi a, geelna thuthuk lianpi khat sungah na kihel hi. A manpha a cingtak a tumdang khat na hi a, Pasian aituam tanu ahih kei leh tapa hong kici. Ngimna khat tawh na sut ding bang a sun na hi a, i Pasian in nang hong bawlkhial lo hi. Na nu naubu sungah nang hong khuituah a, ama deihdan lian mah a hong bawl ahi hi. Tu-a na tunnu na zuapa zong ama teelkhiat hi a, amau tawh kisai bangbang na ngaihsun phial zongin Pasian lungsim sunga geelna bang linlian mah i hi uh a, Topa ciaptehna lim a pua uh ahi hi. Na tuahkhak lunggimna pen baih het lo mah dinga, tua hang mahin Pasian zong a khitui na luang hi. Ahi zongin tua pen na kipuahphat toh nading ama phal hi a, amah tawh na kisut toh theih nading ahi hi. Ngimna khat tawh na hih ding bang ahi na hi a, Topa ciangkhut tawh hong kibawl na hi hi. It aw, na hih ding bang ahi na hi a, tua pen Pasian khat om gige ahih man hi. Ni nih ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, a piangkha vat ka hi kei hi. Phawk ding khawkneu, kei pen nang hong piangsakpa ka hi hi. Na suah ma nangawnin kei donna sungah na om hi. Isaiah a lian 44 a neu 2. Ngaihsut ding thudotna, Pasian in kei a tuam vilvelin hong piansak ahih lam theitel ka hihna tawh, ka sungpua melpuakzia, personality, ka khankhiatzia, background, le ka taksa thapuakzia, physical appearance cihte lakah sansiam dinga ka hanciam thu bangteng om ahi hiam?